Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pasambahan carano ka tangah. Sutan Pamenan, ka barundiang sapatah, Sutan Pamenan. Lalualah, Tuan. Sabalun buah parundiangan ambo tibokan ka adapan Sutan Pamenan, adaik kito barundiang di adapan niniak jo mamak, sarato angku jo tuangku, nan duduak di ateh rumah nangko. Rela jo maaf ambo mintak pado baliau. Samo-samo, Tuan. Manyo Sutan Pamenan. Sungguah pun Sutan Pamenan surang tampek ambo manibokan buah parundiangan. Lah sarapek-papek nalah niniak dengan mamak, pangulu nan gadang basa batuah, tuangku nan duo tigo pasiloan, sarato dunsanak karapatan nan hadir di ateh rumah gadang nangko. Indak diatok dibilang gala, ka gati atok pambilang gala. Anak itiak ateh dalimo, anak alang dalam baluka, balam di mano basangkuik ikan. Ketek indak tasabuikkan namo, kok gadang indak taimbaukan gala, jo salam sajo ambo muliakan. Manyo Sutan Pamenan. Magak di hari nan lain hari, janji lah bakarang, padan lah baukua. Baa di hari nan kini, janji bakarang lah badapati, ikara pun alah bamuliakan. Labuah nan golong alah baturuik, jalan nan pasa alah batampuah, lah tibo cando di halaman tanggo. Kasiak takakak alah bainjak, aia taganang alah bacibuak. Janjang talangkai alah batingkek, bandua tabantang alah badamiak, lah tibo di ruang tangah. Maingong suok jo kida, mamandang ilia jo mudiak, nampaklah niniak dengan mamak, sarato silang nan bapangka, karajo nan bapokok, lalu basalam bajawek tangan. Lapiak takambang alah bakiduduak-i, kok dibilang duduak lah samparan, tagak pun alah saedaran. Babondong-bondong tabang barabah, tabang manyisik ka langik tinggi, manuju ka ranah subarang. Partamu sambah manyambah, kaduo baso jo basi, katigo siriah jo pinang. Pandang jauah lah balayangkan, caliak ampiang lah batukiakkan. Ditantang carano nan ka tangah. Kok siriahnyo iyo mintak dicabiak, pinangnyo mintak digatok. Ka bakeh niniak jo mamak, sarato si alek nan balingkaran duduak. Kok kandak nak dibari, pintak nak dipalakuan, sakian parundiangan antanyo sampai ka adapan Sutan Pamenan. Sampai, Tuan. Alah, Sutan Pamenan. Nan ka jadi buah parundiang di Tuan taranta ka bakeh ambo. Magak di hari nan sahari kini nangko, ari baiak kutiko nan elok. Kalaluan ari baiak kutiko nan elok. Labuah nan golong alah baturuik, jalan nan pasa alah batampuah, lah tibo cando di halaman tanggo. Kasiak takakak alah bainjak, aia taganang alah bacibuak. Janjang talangkai alah batingkek, bandua tabantang alah badamiak, lah tibo di ruang tangah. Maingong suok jo kida, mamandang ilia jo mudiak, nampaklah niniak dengan mamak, sarato silang nan bapangka, karajo nan bapokok, lalu basalam bajawek tangan. Lapiak takambang alah bakiduduak-i, kok dibilang duduak iyo lah samparan, tagak pun lah saedaran. Babondong-bondong tabang barabah, tabang manyisik ka langik tinggi, manuju ka ranah subarang. Partamu sambah manyambah, kaduo baso jo basi, katigo siriah jo pinang. Pandang jauah nan lah balayangkan, caliak ampiang nan lah batukiakkan. Ditantang carano nan ka tangah. Kok siriahnyo iyo mintak dicabiak, pinangnyo mintak digatok, ka bakeh niniak jo mamak, sarato si alek nan balingkaran duduak. Kan baitu bana lalu no, Tuan? Nah, iyo bana, Sutan Pamenan. Sapanjang parundiang Tuan nan taranta ka bakeh ambo, di kito nan badok adang batunggalan, kok bana iyo lai raso sapai, paham lah raso saukua. Tapi lamak siriah lega carano, lamak kato balega bunyi, nan rajo kato mupakat, nan bana kato baiyo, dibaok parundiang Tuan tu nyo mupakat manjapuik angko buah bari no lai dengan adat kato nan baitu, Tuan. Sampai, Sutan Pamenan. Alah, Tuan. Sapanjang buah parundiang ambo nan taranta ka bakeh Sutan Pamenan, di kito nan badok adang batunggalan, kok bana iyo lai raso sapai, paham raso saukua. Lamak siriah lega carano, lamak kato balega bunyi, nan rajo kato mupakat, nan bana kato baiyo. Dibaok parundiang ambo tu jo mupakaik manjapuik angko buah bari no lai dikono adat kato nan baantun-bantun bana lalu no, Sutan Pamenan. Nah, iyo bana, Tuan. Samulo kato dianta ka tangah, kok barek iyo bakisa ka nan ringan, jauah bakisa ka nan ampiang. Baolah kato ambo tu nyo mupakaik, sipaik mananti ambo satang pamenan. Tabalah rimbo nan ka ambo turuik, jalan panjang labuah baliku, 10 koto jalan basimpang. Jalan panjang nan ka ambo turuik, kok talalai ambo mangumbalikan, sipaik saba Tuan pakai. Sakiro-kiro Sutan Pamenan. Kumbali no dari Sialek Sutan Pamenan ka Silang nan Bapangka. Tuan Manindiang, parundiang kumbali, Tuan. Sabuiklah Sutan Pamenan. Baa di ari nan sabanta ko parundiangan Tuan lah babawok duduak maengong, tagak mancaliak ka bakeh niniak jo mamak sarato Sialek nan balingkaran duduak. Kok ka bukik lah ambo dakikan, ka lurah lah ambo turuni, ka bukik lah dapek angin nan sajuak, ka lurah dapek aia nan janiah. Dari baliau manta ka bakeh ambo, di ambo manta sampai ka bakeh Tuan, alah bana ka dianta. Bana sakali Sutan Pamenan. Anta no di ambo ka bakeh Tuan. Tantang kandak silang nan bapangka, karajo nan bapokok. Kok kandak lai babari, pintak lai bapalakuan. Dek rumah ko baujuang bapangka ko, Tuan. Ayo samo-samo jo nan pangka ko, Tuan. Ko lah ka babari no ko, Tuan Manindiang. Lah sampai Sutan Pamenan. Alah, Tuan. Baa dari nan sabanta ko parundiangan ambo Sutan Pamenan bawok duduak maengong, tagak mancaliak ka bakeh niniak jo mamak sarato Sialek nan balingkaran duduak. Kok ka bukik lah badakikan, ka lurah lah baturuni, ka bukik lah dapek angin nan sajuak, ka lurah dapek aia nan janiah. Dari baliau manta ka Sutan Pamenan, Sutan Pamenan manta sampai ka bakeh ambo. Anta no Sutan Pamenan ka bakeh ambo, tantang kandak silang nan bapangka, karajo nan bapokok, di carano nan ka tangah. Kok siriah no iyo lah ka bacabiak, pinang no iyo lah ka bakatok. Dek rumah ko baujuang bapangka, iyo samo-samo jo nan pangka, baitu bana buah bari Sutan Pamenan. Nah, iyo bana, Tuan. Indak lai Sutan Pamenan, kandak buliah pintak balaku, hati sanang pikiran baiak di kami nan pangka, iyo bacabiak siriah kali Sutan Pamenan. Iyo samo-samo, Tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalam. Semoga bermanfaat.